Rồi ý cứ mong em sẽ cảm ơn em. Hello. Çok çok tosun sesiniz. İstiklal şıkşı versin. Nasıl starım kaçlı Başka yeni rast dolar için. Annyeonghaseyo. Мен негізі ғана банкке барам деп отқам шығам. Достар, бірдеңе сұрасам бола ма? Сіздердің Кореяда жүрген жер болса егер. Ғана банк туралы ше. Менде істемей тұр да. Құмарсың, мынау кім қайда қайта запрос тастап Найман дейді ма? Найман. Мен найман емеспін, Дархан аға. Если что. Сәлем, сәлем, сәлем. Я Кореядамын ғой. Салам алейкум. Жұмамға сәлем айт деді болды айтамын. Дайын, қандайсың ханшайым менің дейді. Не деген жазуларын ағай. Қалай осы Данияр бастарыңа келеді, үйстіп ханшайым деп айтайын деп ше. Өзбексің ба дейді, қазақпын. Бриллиант деген кім? Запрос деп таба тұр. Сонаны сүйемін ғой. Менің әлемім дей ма? Не жұмыс жасайсың дейді. Қазір айтсам таңғаласың ба? Полияда. Полияда чеснок теру. Ауырып қалдым ғой Полияда жұмыс істеймін деп нагрузка қатты істеп қойдым ау деймін поли поли дегенге поли поли дегенге қатты істеп кеше ана бір хангучка нервқа тигенше ұрсып айқайлап бізге сендерге ақшаларыңды бермейміз
일단 없어. 근데 시비 가야 됩셔. 제가 주먹 듣고 생각했지. 조금 민주화지들. 뭐. 아우 가이단지들. 심켄트. 뭐냐 생각했다는. 불매만 그럼 이게 뭐지는 심기지디다. 아, 가이스 노미랑 가시는 주변이었습니다. 그다이 미는 다르비엠디군. 준 바르마디드 준니스타가 칸데 준스라왔음 와이퍼 잠수스타 미는 룸 샤프라시드 Болатын сұрақ қойыңдаршы құрсы не бәле мынау өзі болмайтын нәрсе жаз енді ана болмайтын әңгіме жазғандарды мен оқымаймынша вообще оқымаймын мен де шапыраштымын оның кіші жүзі әлім дейді мен де әліммін ғой айқын әлім тағы қандай бар еді жанас бар математиканы шашамыз ғой біз деген әлі болсын дейді 99